Heugar hawsher, aqyawf nae boftaq-euq gar, iqnan heutiv-anr tanqpuq luf-eu tsawrhaq armyavni jawr-eu nga. Mirtsaq khoertav maqgui jircoer ni jawr-eu mae. Garkawv heu nar-aq, cawqdeuq nae bi haw teq-euq garkawv pyeuf mae. Aqyawf-euq garkawv-aq, cawqdeuq nae zawqnan navluf haw teq-eu, bi byaerdzae-euq, zawqnan navluf aqyawf-euq lafkhoer aqcawq maqhaw nanr-eu artiv-anr jawrluf mae. Aqjeq nga laer nar-aq, aer-eu lof-aer, tsoerghaq baq-aq dawqtmr maqdzaer, kavghaq baq-aq shaqbeu maqtav, jeqghaq jav-euq nar tsawrganr, pyurshuir jav-euq nar yasiq, jeqghaq maqjav-eu nar tsawrganr maqanr, pyurshuir maqjav-eu nar dawqja yawnuiq. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer pyurshuir jav haw-awr nae saqtiq maqtaq-aer, pyurshuir zmq-eu byawqgha tseurgha murgha-eu jeq lafkhoer, aqyawf pyurshuir zmq-eu maqzanr ni zalar-eu lof-aer zmq-awr, cawqdeuq naeq-aer khawf ghoer, maerpyawq narmaer khawf jav, laqkhaq caer caer yawqha nuikhanr tiqshir daef yaf-euq tsawrhaq pyeuf mae. Aqyawf-euq lafkhoer tiqnan tiqzanq keuvle ngae, heulof-aer yapuq heulof-aer yamawr taef-a laer maqnoeq keuv haw-euq lafkhoer, artiv khoertiv-anr dzeurzaq ngae aqyawf daefdzaq-euq mae. Iqnan aqyawf irshaq shaqle ngae nan, aqyawf pyurshuir maqjav ngae nan, aqyawf-euq cawqdeuq aqgar irjir-euq la? Aqyawf-euq cawq yawqnan navluf aqyawf-anr byaerdzae-awr aqyawf-anr haw teq-eu mae. Aqyawf-euq cawq aqyawf-anr byaerdzae-awr aqyawf-anr haw teq-eu mae. Zawqnan navluf, aqyawf-euq cawq aqyawf-anr bae ghoer-eu ghaq, aqyawf-anr bae cawqcawq-eu ghaq, aqgar nga laer nar pyurshuir jav-eu mir-aer, arlawr, tsawrmyanr dov mir-aer, aqyawf-anr cawqcawq, aqgar haw-awr nae pyurshuir marmarni aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqyawf naeq-aer marmarni ghae-eu cawq pyeuf lawnmr-aq, aqyawf shaq ngae maqaer, shar ngae maqaer, tiqkawv lof-aer jawr taef-a. Tiqghaq tirghaq maqhaw teq, tiqghaq tirghaq maqdza doer, tiqghaq tirghaq maqbyaerdzae ni. Aerkhawf iqnan aqyawf daefzir lafkhoer cawq nae bi byaerdzae-eu uqtaf, cawqdeuq yawqnan navluf aqyawf-anr haw teq-eu artiv lafkhoer aqyawf jawrluf mae. Tsawrhaq ghawqmyani aqyawf-euq garkawv lof-aer, aqyawf-euq artiv lof-aer, iqnan mirtsaq khoertav maqaer jircoer ni tanqpuq luf-eu baqdanae, aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqyawf nae yapuq yamawr-euq jeq-eu garkawv teu-anr tsawrhaq ghawqmya ghaq bi dzawgeuf ni aqyawf ngaeqdov aerdov-eu jeq pyeuf mae. Aernar teumirnae, jeqghaq jav nae-aq, tsawrganr pyurshuir jav nar yasiq-eu yaq, jeqghaq maqjav-euq nar tsawrganr maqanr, pyurshuir maqjav-euq nar dawqja yawnuiq de. Tsoerghaq baq ngae dawqtmr maqdzae, kavghaq baq ngae shaqbeu maqtav. Heulof-aer mae, tsawrhaqzaq. Nawr pyurshuir jav ngae, nawr pyurshuir pov nya ngae, nawr yasiq tsawrganr byan ngae, nawr pyurshuir jav ngae, nawq-eu maerpyawq narmaer jav ngae, nawr cawq ghawqmyani dzawr-eu khawf, iqnan nawr shaqle zanqle ngae, nawq-eu dawqpae dzawr-eu aqsur ghaq laq? Iqnan nawr shaqle zanqle ngae, nawq-anr maqbyaerdzae ni nawq-anr ghaq bifnaeq laf-euq aqsur ghaq laq? Lafnyir paw dzawr-eu cawq-aq, nawq-eu pyurshuir haw-awr nae cawqcawq-eu ngeur nar, marmarni nawq-eu cawq maqngeur-a. Nawq-eu pyurshuir haw-awr nae cawqcawq-eu ngeur nar, marmarni nawq-eu cawq maqngeur-a. Aernar teumirnae, marmarni nawq-eu cawq-aq, nawq-eu pyurshuir maqhaw-a. Marmarni nawq-anr gaq-eu cawq-aq, nawr shaq ngae maqaer, shar ngae maqaer nawq-anr maqbyaerdzae-a. Dzeurlar ngae nawr aqyawfmaf-anr bidzaq-euq nga. Dzeurlar ngae nawr aqyawfmaf-anr khawf, nawq-euq ghawrmawr-euq baqdanae, arlawq aqyawfmaf khawfni guiqlanq ghawqmyani pyeuf-euq nga. Aerkhawfni iqnan nawr shaqle zanqle ngae, nawq-anr hawtaeq-awr, nawq-anr byaerdzae-awr, nawq-anr mqcawq bani can-euq mae. Khoerdeuq-aq, nawq-anr haw-awr nae cawqcawq-eu maqngeur, nawq-eu pyurshuir haw-awr nae cawqcawq-eu mae. Nawq-anr haw-awr nae cawqcawq-eu maqngeur, nawq-eu maerpyawq narmaer-anr haw-awr nae cawqcawq-eu mae. Aqyawfmaf-anr muiqlar duq jav-eu mirnae nawq naeq-aer cawqcawq-eu mae. Aqyawfmaf yadzaq yadawr-eu mirnae nawq naeq-aer cawqcawq-eu mae. Aqyawfmaf-euq lafkhoer marmarni ghae-eu cawq tiq ghaq-iq maqanr ni, iqnan nawq-euq cawq laer aer-eu khoerdeuq nawq-anr byaerdzae jir-euq mae. Aqjeq mirnae, nawr irshaq shaqle-euq mirnae, nawr pyurshuir maqjav-euq mirnae, nawr khoerngae lof-aer aqyawfmaf-euq gharduq gardanr maqpar tsoeq mirnae, de, hae, heu nar-aq, pyurshuir haw-awr nae cawqcawq-eu deuq laer kur nga. Tsawrhaqzaq-anr marmarni gaq-eu nuima nae cawqcawq-eu deuq laer maqkur nga. Harmawr le gar cawq taq ghoer, maeqshi tsawrhaq nga laer-aq narhan naef lof-aer pyeuf gar ya zanr nga laer teugar aer-eu mae. Khoermirnae cawqcawq-eu jir ni tserpav, cawqcawq-eu jir ni tserpav. Marmarni ngaq-anr gaq-eu, marmarni ngaq naeq-aer cawq-eu, ngar shaq ngae maqaer shar ngae maqaer cawq-eu, heugar heu ya nar